something, yuh know. And di rum type. But mi understand bout dat, and everybody like rum, cause mi nuh really like it still, so mi just go and build back wid dem, yuh see mi? So, basically, I find it really amazing, yuh know, and yuh smile, everything, yuh know, dat catch mi too. And if yuh nuh busy later, of course, because yuh smile, yuh know, later if yuh available, mi woulda like to go and, yuh know, have ice cream or, yuh know, go pon a little dinner date. What kind of ice cream? Yuh know, what kind of ice cream yuh like? Chocolate or, yuh know. Well, my favorite one is strawberry. Yuh know, so we can go actually just build back. So what a woman? No, man, mi single, mi nuh have no woman at all. But that's what man, man just say, yuh know. No, mi nuh need fi tell her no lie. Mi single and ready to mingle. Yuh understand? Mi did taken, mi woulda sit down here so wid yuh. Okay. I don't tell her no lie, man. Later, mi go mek yuh enjoy yuhself still, yuh know? Oh, so. Tell mi a little more bout yuhself still. Mi love food and ting and ting. So yuh a tell mi seh yuh love yuh belly? Really now? Mi nuh really love mi belly, but yuh know. So, mi never get fi ask yuh di question. Yuh have any kids? Mm-hmm. Like how much so? Three pickney mi have. Really, really? Yeah. So all along mi and yuh a talk, yuh never tell mi nothing like dis. Mi never ask. Yeah, but yuh fi tell mi, mi and yuh a talk, yuh fi tell mi about yuh. Mi never know seh yuh have youth and dem ting deh. Mi have two boy and one girl. A normal pre dat still, man, yuh see mi? Yeah. So, nothing more yuh waan tell mi? Yeah, babe. Yeah, go on, man. One a dem day, yuh hear? Look nice, though. Oi, a wah gwaan yah so? Wah a gwaan yah so? No, no, I know, I know. No, no, what? I know what yuh think. I know what yuh think. I know what mi think, look here. Nuh bother get up, sit down back, and mi done catch yuh red-handed. Don't bother get up. So mi seh yuh nuh have no woman? No, I know what yuh think. I know what yuh think. Yuh tell her seh yuh nuh have no woman? Yeah. Mi a woman. Mi tell her dat. Oh, mi tell her dis now. Mi tell her seh mi nuh have no woman. Yuh might a wonder. Mi right to see a drink. Oh, yo, yuh might a wonder how mi find yuh. Yuh see di phone weh mi buy yuh? Mi put a tracker pon dat. Mi tell yuh dat from. What? Yuh mean by what? What? Yuh know what? Tek it out and gi mi. Tek it out and gi mi. Mi nuh business bout yuh gyal. Mi business bout her. But a mi gyal. Mi tell yuh, shut up yuh mouth, yuh hear? Shut up yuh mouth. Gi mi dis. Yuh know what? Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Gi mi car, gi mi di car key. Gi mi it. Yuh rank. Yuh feisty. But yuh bright. After mi gi bwoy good, good car and mi a walk foot. Yuh know what? Mi nuh even want dem deh too. Mi not even, mi not even. Yo, mi tell yuh dis. Avoid mi, yuh hear? Yuh see how yuh gyal? Yuh see if I never want him, hey. Yo, disgrace. Yuh know, a mi house, gi mi house key. Just build, just build, just build, just build. Gi mi house key, yuh hear? Gi mi dis. Yuh see yuh? Yuh shall dead bad. And I will never come here. Don't walk off of mi. Move. Hey, little piece of girl here. Man, mi kiddie. Come on, feel like a clown you take me. Hello, girl, yuh see it? It's a good man, yeah. Talk to yuh a while ago. Nah tek no talk. A she? Yeah, man. Oh, mi see wah gwaan, man. A mi see wah big here, yeah. Nice, nice, boy. Drop nice machine, man. Mi a tell yuh seh man a move too high, brother. He didn't know good man. Man a move too high. fi gun, man. Spray, spray, spray gun every day, so. Man, wipe out di car. Yo, yuh know wah yuh a do, killer? So mi cyaan work today, yuh know. Chat too much, mi killer. I can boss yuh. Walk through. Man, tell boss seh mi soon get a clean, nice gyal fi tek care a mi. Every day mi waan walk ride down people and ting. Man soon find a rich gyal, dawg. Weh yuh complain bout? Nice girl, wah gwaan? Your vehicle? Yeah. This a your vehicle? This a your personal drive? Look here. Why yuh a question mi? Oh, mi nah question. Come like yuh have a bad day, mi just a try build a argument, yuh cyaan talk or something. Why yuh feel so serious? Because I am really having a bad day, so. Yuh did ask mi a question fi my vehicle. Yes, one a mi vehicle dem. Tek mi a tek yuh fi yuh road. Oh, somebody a drive it fi yuh? Yes. Yeah, 'cause mi a seh nice girl like yuh nuh drive nothing, yuh know, man. Yuh see mi, I sit down inna dem and people drive, yuh know. So anyway, yuh know seh from mi always a watch yuh forward come a car wash, maybe around five time, yuh know, mi see yuh come a car wash. And a first mi see yuh face with a likkle bit a smile. But yuh know. Yes, mi always come to wash my vehicle. No, tell yuh, like, from di first time. From di first time mi see yuh, because I nuh like yuh and I check out yuh. Then how and how yuh a come to this? Yo, if yuh a smile, eh? Smile, eh, mek mi feel laid up. Mek yuh day. So mi a tek care of yuh vehicle, some one tek care of yuh, yuh see mi? I nuh tek care mi vehicle, I get pay fi do it. Yeah, but mi nuh fi a watch it dem that much. A yuh job yuh a do, yuh haffi do it. Yeah, I seh no. Yeah, yeah, no. Look how yuh tear up and look. Wah yuh can do fi mi? Nothing. No, baby, here. Watch out now. Don't watch mi shorts, yuh tear up. A mi seh mish, yuh know. So, if my man nah seh mish, well, I nah seh nothing. Yo, watch out now. Mi shorts tear up, but watch out now. If yuh put mi inna yuh life, mi nah go break yuh heart and mi nah go tear it up. Yuh tell mi I seh. A whole heap a man come inna my life and tell mi that. And yuh feel seh mi get up and believe yuh? Yo, watch out now, man. A whole man come inna yuh life, but watch out now, mi different. 'Cause yuh see all yuh now, yuh look nice and everything. Every man seh dem different. Every Sunday, mi just carry down a beach with yuh muggle and a French cutter and almond tree. Put up on mi dresser and just shine it down and everything and tek care of yuh. Yuh want a good man inna yuh life. Yuh know what? Clean out my vehicle. See seh yuh a smile, yuh know, mama. See seh yuh a go gi mi yuh number, yuh know, mama. Oh, tek, look here. Yo. Yo, mi killer, yo, come here, mi father. Carry yuh phone come. Yo, carry yuh phone come, mi father. Oi. Someone else up me and jump him, man. Easy, mama, man. I want yuh, man. See seh yuh like killer, yuh know. Yo, yeah, work on yuh check. Yeah, move. Lend mi yuh phone, father, please. A phone this, yours or? A my phone, man. Lend mi, lend him call, man. Yo, what you gonna do here? Nah, di boss now call, man. Lift up mi boss. I want to tell yuh, man. Go on to boss now, man. Yo, come on. Daddy, go on, man. Hold on pon this. That a code, mama. Mi a go seh something to yuh, but mi need him fi fuck first. Yuh see di work weh yuh a do right here so now? If yuh deh up a my yard and do this a work here, and a cut my lawn and a rake up yard and dem stuff deh, yuh get triple times this year. Mama, wah yuh seh? Cut yuh lawn? Look here, not my lawn, but di lawn. Di lawn inna mi yard. No, yeah. No, because yuh seh cut your lawn. Man. Watch out now. Watch out now, yuh know seh a 5 grand mi get a week or so, mama. 5 grand? Yeah, God know. That's why mi tear up so. Some a dem more than can chip with that. Look there. No ugly, yuh know. I'm glad to look pon her like any closer look pon mi. Mi nice, nuh true? Nuh seh nothing more. I will left di part deh fi later. So, mama, how much yuh pay a week then? When yuh forward and do wah yuh fi do, and yuh look pon di money weh mi give yuh, yuh might smile. Not even might smile, yuh haffi smile. That a code, that mi a talk bout. Big up yuhself, yeah, mama. So, if yuh willing fi do it, yuh just mek mi know. I call yuh, man. Hear that? Call mi. Yeah, man. Yuh can left off a this right now, yuh know. That a code. Alright. I left dem with dem money too. That mi a tell yuh. Boss, yo. Can see yuh quit. Boss, that. So mi link him fi pay. Hear that? So I want to my phone. Engage, mi send it come give mi. Mi lend her mi phone, mi a give her, 'cause mama go buy mi different phone. Hear that? Mi did tell her seh mi a go buy a phone, a work yuh a go work fi it. No problem, mama. Oh, yo, shut yuh clappers and go up deh so. Nobody a chat to yuh. Nah, man, dem kill a man. Don't kill a man, man. Wah yuh seh, mama, yuh ready? Yeah, mi ready. Yo, tell boss seh mi come fi mi pay. Yo, nobody got front seat inna back seat. Yo, yo, yo. Back seat. I reach front seat. place big, mama. That's right. Big yard, yeah, man. Come like a rich man. Yuh cyaan, been a while mi come round here. Right, scooter, yuh know. Ex-boyfriend mi did buy it for, but him mess himself, so. Yuh ex-boyfriend? So what happen? Yuh and him left? Mi nuh really waan talk bout dat now. Yuh look hurt. As mi bring up him name, yuh look hurt. Yeah, I know something mi nuh like. Mi nuh really waan talk bout dat. Dash dat. Nuh worry bout dat. Which way yuh seh mi a go stay? Alright, so basically, I woulda stay inna dis room. Mi woulda gain dis about in dis one really, yuh know. Oh, di place waan sweep up, man. Like a long time yuh nuh clean up place, man. It's been a while, mi nuh really. Nuh worry yuhself, man. Mi a go sort out it fi yuh, man. Yuh see mi? Yeah. Understand mi? Take care of yuh, yuh take care of mi. Yuh see mi? So inna so yuh a go stay, yuh see mi? Inna dis a room, so yuh key. Di key fi here, so mi leave it upstairs, so mi woulda go upstairs fi it. If yuh waan come wid mi, yuh can. Yeah, man, go on, mi follow back a yuh, man. So come, yuh can just, yeah. See, one heap a leaf. Yeah, clean up dem, man. I want yuh, man. Take care of yuh. Dat day mattress did in deh first, but mi change out it to one bigger bed. Alright, mattress a nice, mattress, mattress, yuh know. No, dat small, man. Alright, mi follow back a yuh, man. Yeah. Yuh see mi? Banana palm tree. Follow back a mi queen. Right. Place big, man. That's all. I'll be a one. I want wash dem and something. Place a one laundry room. Big. Like, yeah, whole heap a things in there. Upstairs. Upstairs, yuh live, mama. Boss lady, I feel upstairs. That's right. What yuh mean? Mi have camera bout di place weh dem give mi some. Dat mean seh mi cyaan do nothing fi nothing. No, mi nah seh, yuh know. Mi nah seh, but camera fi dem. Yuh nuh lonely inna dem a place yah? Not really, mi nuh really get here to dat. I hear some really. Yuh see, really? So nice and nice. Boy, yeah, dem deh a whole heap, man. Another room there. Jesus Christ. Oh. Mi can come in? Yeah, welcome to food. Lord God. Jesus Christ. Come, no, man. Come. Yuh know, so. Come now. Yeah, man, mi a come, mama. Yuh know, so I'm room. Oh my God. Yeah. So, yeah. Man, I see TV pon wall. Alright. Come on, all dat downstairs, yuh know, so yuh nuh be surprised. Bed deh downstairs. Bed is. Alright, so before we go any further, basically what mi a go want yuh fi do is, like, help mi wid di yard. Done. And, huh? Done. Okay. Sometime, alright, mi nuh really watch it, I know, like, mi seh no yard boy or how yuh name? Mi a nuh yard boy, but mi a fair yard boy. Mi woulda like, like, if I coulda help wid di dishes dem sometimes. Wash up di plate dem. Mi is a very busy person. Mama, dat soft, man. I want to, man. Wash, wash plate, dat soft. Wash di car dem. Wash di car. Di car. Di cars. Di car, yeah. Yeah, and what? Around five different car. Isn't it so? Mama, mi nah really pass mi place inna boss lady, but yuh see, sometimes if yuh come in from work and yuh tired, and yuh want mi fi, 'cause yuh look tense, and yuh want mi fi massage yuh, mi do dat. Mi nah pass mi place. Yeah, if yuh want mi massage yuh foot dem too and something, mi do dat, yuh hear? Yeah, 'cause yuh a mi boss, yuh know. So, mama, how much yuh seh yuh pay mi a week time again? 'Cause mi haffi talk bout dat again. Alright. How much yuh seh yuh used to get paid down deh so? 5 grand? 10 mi tell yuh. 10. Mm-hmm, 10. I think yuh did seh 5. No, yuh owe mi 5. Alright. Alright. Nah, like yuh, man, yuh owe mi 5, man. Yuh see mi so, a 10, but mi just a tell yuh seh yuh owe mi 5, yeah. So, tell how much mi woulda pay yuh per week. As mi seh, mi woulda triple dat. Yuh see mi so, 30 grand. Dat good, mama. Dat good. If yuh want give mi 20 grand, no problem. No, mi only get 20, 30, or yuh seh triple, or if yuh want mi put more pon it, I can put more pon it. Mama, yuh hear mi a seh, no, man? Yuh see wah yuh do fi mi? Mi cyaan repay yuh. Mi just haffi show yuh. Also, yuh watch out. And mama, yuh know seh yuh have some clothes up here weh yuh buy. Dat mi just deh a talk bout. Mi have a suitcase of clothes weh mi did buy, like, anybody weh woulda get fi go work or something, just buy dem inna, like, yuh know, di size weh can fit anybody. Yuh know long mi nah inna yuh underpant yah? I hear underpant yah, nuh true? Mi nuh buy cheap things. Dat a code. Dat a code, mama. Dat a code. Touch it, touch it. Dat a code. Hard shoes, slippers, socks, everything. Marina, short, underpants, everything. Give dem fi yuh soap rag, toothpaste, toothbrush, and dem something. Yuh a talk bout dem something deh, yuh place nice. And bathroom this? Yeah, bathroom. Lord God Almighty. It's like closet. Yuh nuh afraid to open this place. dat, man. Oh, a weh yuh deh? 31? No, I'm just playing it. Oh, 'cause true, yuh look like yuh inna a relationship long mi, I wonder if yuh nuh do dem something deh. 'Cause mi nuh like dem something deh, yuh know. No. Oh, sorry. My apology. Mi just a check. Alright, we think yuh go too far with the conversation, right? Yeah, my apology. Think we just head back downstairs, up in the place and we get comfortable. And I just bring the things up. The clothes dem. Or yuh just come feet up here because. No, mi rather come feet up. Up here clean and nice. Yeah. Alright. Wait. Oh, yeah, give mi key fi downstairs. The gold key, have it down there. Yeah. So, dem here other key here, alright. This here, yuh see the other door beside it? And the key fi this here. The laundry room, the key here beside this. So, mi nuh really remember dem other key off about. The key fi yuh room key. Mama, yuh know seh yuh cute. Yuh cute, yuh know. Can't bother, yuh know, here. Just go for it and come back. Alright, thanks. And stay in the Yuh want mi do nothing? Yuh want mi help yuh with nothing? No, man, alright. Yuh sure? Get some rest today, I work from day. So just clean off and come back? No, just go on and up in the room and look out in there. Look, by the time I come back, mi have everything dem well set. Alright. Suitcase and everything all packed. Alright, mi a go bathe and when mi come just change here. Alright. Alright, yuh good? Okay. Alright, mama. Thanks again, yuh hear? You're welcome. Alright. Alright. Yuh can forward, yuh can come. Yeah, man, I can come in. Funny mama thing. Mi name Brittany, so yuh can call mi Brittany. Look like yuh nuh feel good, mama. No, but mi Yuh bathe already, yuh know. Oh, yuh bathe? Yeah, man, time. Alright. See, suitcase here. Some things. Put it on the bed. Yeah, come on, man. Nuh do that. Nuh strain yuhself. Yuh nuh feel good. Yeah, clean, man. Are dem my clothes? Mm-hmm. Try to put them so like. God Almighty, mama, man, mi can see, so yuh check fi mi, yuh know. Just to mi feel like the things that went in there is not the can forget some. Can see, so yuh check fi mi, yuh know, mama. Some other stuff. Oh God, mama. Oh, Jesus Christ. Your slippers. Lord God. Two pair of Crocs. Jesus Christ. Hot. As I did tell you before, so yeah. Oh God. Oh, mi also pack all, yuh know. Jesus Christ. Dem can't manage mi. Dem can't hold mi. Can't hold mi again. Lord, oh God. God Almighty, mama. Watch out. Darkers. Jesus Christ. Put on mi glasses. Mi bun crack, mama. Mama, thanks, man. Here. You're welcome. Jesus, mama, all a mi sitting here weh yuh buy mi. Yuh nuh haffi pay mi fi first time. No, but mi pay yuh, seh, oh yeah. Mi can't go inna di bathroom go change 'cause mi nuh clean up inna my room yet. Yeah, sure. Alright, thanks. Jesus Christ, boy. Mama, mi soon come buy a pill fi yuh, yuh hear? Yeah, man. Mi go change and come back. Alright then. Oh, God. Mama. Oh, sorry, my apology. Brittany. Yes. Yuh nuh match up, Brittany? Yeah, look nice. That was nice. Man. Next thing, I also have a next surprise for you. You see me? So, I have a phone for you. Ah, tell you. How kind of phone this? No, dem a phone mi see artist dem with it. XR. Jesus Christ. Oh, your business logo. Yeah, my business logo. You like it? Oh God, mi love you, man. Jesus Christ, you can't hold me now. So, just, can you, my dear, I save my number in there already, so nuh open here we see it. Save as Brittany. If I know you go up on the road or anything, just give me a call. Mama. Load a credit. You know, so what you do for me? Nobody never done this before yet. Nah let you down, you know. Hopefully. And mi a go tell you honest truth. Although a work mi come fi work, mi nah really pass mi place. But mi check fi yuh different. And mi nah talk social, mi a talk internet. But watch out now, you know. Just a go take it one step at a time. But right now, nah, but this, yuh hear that? Inna real life, you see me? Okay. Yeah, man. But mi nuh seh, you know, look like you nuh feel good. If you want mi go get some pill fi yuh or something. Alright, you can do that. But if you even go work today, but Mi nah go get fi go pon di road, which mi miss own boss, and mi nuh waan go, mi nah fi go. So yuh a gwaan den now? Mi can find miself di shop, man. Mi can find miself at di shop. Mi just find a way. Yeah, I just go pon di road, get some pill and something fi yuh. A matter of fact, mi a go go down at di car wash, but get mi money too. Yuh see mi? And use dat and sort out yuh. Yuh get weh mi a seh? And link all di youth and give back di youth him phone too, cause fi him phone, mi just style and tell yuh seh, yo, a my phone, a never my phone, so mi just a be honest to yuh right now. Yuh see mi? Yeah. So, mi a get some pill and ting fi yuh, yuh see mi? Yuh can just go and rest up. Yuh want some water or yuh good? No, mi alright. Water inna di fridge. Alright. Alright, so. Jesus Christ! Soon come, yuh mama? Brittany. Brittany. Okay. Yeah, dat. Daddy. Yeah, boy. No, a yuh ride in it? A yuh ride in it? Or a mi ride in it? Eh? Press it, press it, just press it. What is sound? Jesus. Hey, Daddy. Mama, take care of mi. Buy this, eh? Mama buy mi it. My bike. My bike. I done see yuh clean off one. Watch out. Yuh don't want. Watch out, watch out. Yuh don't want this like that. But drive out and say, yeah. Yuh want mi killer. Yuh know seh through mi and yuh always inna argument, but yuh see from mi come here, mi memba yuh first buy mi a Pepsi. Hold on. Hold on pon dat, man. I feel dat. Watch out now. Hold up, mi killer. Man spend crazy money pon mi. Yuh see mi, Daddy? A 20 grand yuh give mi. Yo. Watch out now. When yuh come link mi, show yuh mi place. Yuh see mi? Yeah, yeah, yeah. Place. Show yuh mi place, Daddy. Daddy, weh yuh shorts name again? It nuh matter, it nuh matter. Crocs. Glass. Yo, watch out, man. Daddy, just come link mi, hear dat? Alright, just Mi a send yuh location. Yuh don't carry phone. Oh. Hold up, man. Alright. Top phone mama buy mi, hear dat? Alright. Memba fi link mi, man. Yeah. Yo, watch out, give boss here 5 minutes out of dat. Yeah. Alright, alright. Sir, if you can get 1 pound of rice and one tin mackerel, please. Yes, mi father, when yuh done, give mi two headache pill deh, please and thanks. Okay, sir. Oh, Jesus Christ. Father God, have mercy upon me. Thanks, sir. Sir. Yes. Can I rice later? Mi father, mi a come, mi father, 1 second. All right. Hello, baby. Hi. Hello. A yuh change yuh leave inna supermarket? Change everything ready, mi good. Anyway, my apology. Mi just waan find something to get yuh attention. Mi know. Anyway, yeah, I'm coloring book. I'm coloring book. I'm Tash. Yeah, man. Hello, yuh look nice still. Tash? What's yuh name? Kimon? Tash. Oh, I'm just checking if a wrong name yuh give mi. Yeah, man. So come like yuh a go mash up some likkle food inna di day. Stick a butter inna mi yard already. Listen, mi can tell yuh a likkle secret. I will confess. Mi inna shop look while. Now yuh just catch mi off guard. Yeah, mi a pray inna supermarket. No, man, mi must seh, I don't know, mi a pay attention to it. Mi change, 'cause dem want to give mi wrong change and thing. God Almighty, yuh know seh from mi come inna di community, a first nice girl mi see. A lie. Yeah. Yuh a only nice person inna yuh family? No. But yuh a di lucky one. Right. Oh my God. Anyhow, mi nah go really keep up yuh time still. 'Cause mi just come a shop. Yeah, so mi just ask yuh, yuh know, if mi can get yuh number, mi can give yuh my number. Mi nuh have no phone. Yuh nuh have no phone? No. How much fi a phone do yuh like? Mi nuh know. Oh, yuh want? Yuh nuh cheap, yuh know. No. So yuh nuh get a phone. Hold on, man. Get a phone, man. Yuh nuh cheap, 'cause mi done see seh yuh a nice girl already. So just hold up, get a phone weh yuh want, hear? Yeah, man. So when yuh get di phone, yuh see mi, my number. Dat a mi number, so just call mi, hear? No problem. Yeah, man, big up yuhself. Come on, talk, which way yuh a go? I'm going with my friend dem. What, where, dat way? I know, so alright, so mi a go. So yuh know, mi can leave yuh out pon di front if dat cool. If yuh want mi ID, mi can show yuh. Mi nuh kidnap people, yuh see mi? Hold on one second. Yeah, brake sharp, yuh can come on more, please. Yeah, brake sharp, yeah, man. Gate. Come on, left di door open. And I'm alone there. Brittany. Baby. Boss, oh, sorry. Brittany. Lord God, man, di sun hot. Why it take so long? Mama seh shop dem deh full, man. Mi guy shop down, just seh lock. Mi guy one, what bout Prada, some Prada or something. Mi guy one down just on di lock, but true mi never drive or ride or nothing. Mi just come back and mi couldn't walk go way down inna di town, and true mi nuh too, a first mi come up here, so mi kinda new. Dat good, man. Mi head kinda stop hurting still. Tired mama, man. So, yuh stop hurt yuh? Yeah, stop hurting. Wait, mi have something fi do. Mi waan go sweep up here, like yuh nuh feel, mi waan go sweep up here and wash up, wash up plate dem and something. 'Cause, yuh know, spread up di bed and something. One more thing, yuh remember di youth down at di car wash? What is dat bwoy name? Thugger. Yeah, man, mi never even tell yuh, mi go down a di car wash. And di boss gi mi money. Yeah, mi see one likkle old lady seh him nuh have nothing fi eat, and mi just gi her it. Yuh understand? Yuh see mi? So mi tell di youth fi come link mi, 'cause di youth used to show off pon mi down a di car wash. Hold on pon dis. No, mi cyaan tek dat. Mi cyaan tek dat, babes. Brittany, mi cyaan. No, man, dat too much. Mi cyaan. Just use it and buy things like things to eat or anything. Yuh sure? Mi sure. Mi wouldn't give it inna di first place if mi never sure. Thanks, yeah? Yeah, man. So what mi a seh now? Yesterday yuh foot. No, man, mi foot alright. Sure. Yeah, alright, man. No, man, fix yuh foot, man. No, mi foot alright. Alright, watch out, mi a go sweep up. Sweep up di yard and wash up di plate, man. Something here. Alright. Alright. Mi soon come here. Yeah. Alright. Yuh know, soon a go get a different bwoy fi sweep up all dis yard, yuh know. Mi have to do this fi di rest of my life, yuh know. And dem thing a new fit mi. And also all di clothes dem weh mi buy and Bad dog. Oh, wah gwaan? Deh a mi father, man. Yuh know seh mi follow yuh location and mi reach out a one blue shop yah so. A which part? One likkle blue shop? Yeah. Yeah, man, a right inna di same yard a deh, man. Just forward, man. Mi deh, man. Just walk past di shop, come round. Yeah, man, just come round till yuh see one mango tree, yuh see mi? Mi deh right pon di front deh so, man. Yuh see mi? Oh, alright, yeah, man, just forward, mi walk come round now. Yeah. Alright. Come in, come see how bwoy a live. When mi used to down a car wash, yuh know, used to laugh off a man, come see how bwoy a live it. Hey. Wah gwaan, mama? God know mi a tell yuh seh, mi sweep up round a back, round a so, chop down di tree dem and sitten. So di last part dis mi a do, and yuh feel better, man, yuh face look bright up and sitten. Just deh a go and hold dem. Yuh see mi? Alright, watch out, man. Just go and have a seat, man. 'Cause mi light all di rubbish dem up deh so and a bun dem and something. Yuh know? And mi mop off di veranda already and something. So, yuh know? Only round a room weh yuh give mi nuh clean up yet. Yuh get mi a seh? Just go sit down, man. Yuh go and sweep up yuh yard. Oh! Yeah, man, a mi best friend, yuh see mi? So now yuh deh, Everything good. Down a car wash. A so mi and him gwaan, man. Hold on, hold on, man. Mama, Brittany, a Thugger Dan dis. Yuh see mi? Mi best friend now and then. Now and then. Yeah, man, nice to meet you. Yes, sir. Alright. See, a car wash, yuh see mi, a car wash. Yeah, but only thing yuh just look better and chat too much. A so mama stay, man. A so him stay. True, mi go buy pill and shot and lock and see, yuh know, watch dat. What mi a seh? Alright, mama, yuh can sit down, man. Mi and him. Brittany. Yeah. Okay. So why pray now? Deh, man. Oi. What happen? A so mi deh. Deh, man, I think. A so mi deh. Yeah, look how that's too long. A so mi deh. Dawg, a so mi house big. Look pon it. No, look pon it. A dis? A dat. A dat. Yuh seh yuh live inna? Yuh know? A nuh dat mi live inna, a dat mi rest inna. Seh two story house. Tree nuh go up yet. Wait till di tree go up. Eh? Look. Oh, look yah now. Watch out. Yuh see di clothes weh mi a sweep up yah, eh? Yuh see I live Starlight, yuh know. A different type. Yuh want it? So, father, watch out, man. Let mi tell yuh something. Yuh see, inna life, yuh haffi humble. Yuh see wah a fi yuh, a fi yuh. Yuh get mi? A seh, mama tek mi and carry mi. Mi a help him. And by the end a di day, mi soon get through him heart and have him heart right a so. True. Yuh see mi? Yuh nuh look pleased see mi, mi father, man. A wah happen? No, man, mi happy fi yuh, man. I'm nuh happy fi yuh. Yuh nuh look pleased, man. Happy fi yuh, man. So boss here seh, boss here seh? Man seh dat good, man. Mi might get. Yuh give mi $500? Mi nah tell yuh no lie, mi never give yuh. Alright, yo, yo, wah gwaan. Mi lef something up a top deh. Mi a go run. Can just raise wid mama likkle bit. Mi a go run go up and come back quick and fast. Oi. Sit down close to mi. Yeah, man, mi know di thing. Yo, sit down close, yeah? Yeah, yeah. Yeah. Wah gwaan wid? Nothing. Alright, yuh look a vex. No vex. So mi always look. House nice though, nah tell no lie. Yeah. So yuh seh him a live deh? Hmm? Yuh seh him a live wid yuh? Why yuh a question mi? Mi tell yuh something bout dat. Yuh see dat youth deh? Mi always a get some nice woman. Him a put it deh. Mi just a tell yuh dis. I just a, mi nah seh nothing, seh I nuh want good youth, yuh know, but mi always a get some woman and treat dem a certain type of way. Mi nuh see him a treat dem a certain type of way. So just watch him and see. Mi nah, so, unu deh together. Mi and him nuh deh now. Oh, mi just a seh, yuh know, seh if mi can't just meet somebody today and then mi and him deh today. Dat mek sense? No, mi just a seh, if dem ting deh a gwaan, yuh just watch him and see. And yuh always a get some good woman and diss dem and certain type of way. Okay. Yuh understand? Yeah, thanks for telling me. So yuh good though? Yeah, mi good too. So yuh bus deh? Bus up on the road. Brittany. Oh, oh. Yuh lef di pipe up deh, turn on. The pipe? Yeah. Oh, yuh like it off? Open it, man. Open it. Yuh like it off? Yeah. Nuh pair shoes deh, man. Yuh want dem? Eh? Yuh want dem? What yuh mean? Sit down now, man. Sit down now. Yuh want dem? Yeah, dem brand new. Yuh like dem? A brand new something dem. Yeah. Babes, mi a tell yuh seh yuh lef di pipe up deh, turn on and something. Babes. Oh, sorry, Brittany. Yeah. So, it cool, him come check mi, nuh true? Yeah, alright. Cause mi a friend after all, so mi nah go seh anything. Yeah, cause mi want him seh him a come sweep up yard and something. But only thing, mi nuh want heap a madman a come inna di place. No, man, a mi alone, man. So, yo, weh yuh down here and Boss a talk bout, and Boss a talk bout Brittany? Weh yuh down here talk bout? No, man, mi just a seh everything good, yuh a good youth, and mi know yuh long time. Just cool, eh, mi a good youth, man. Just spend some a time, yuh know, chat and, yuh know. And we fight and something. Yeah. Mi a good youth, man, and something, man, yuh understand? So mi glad fi know seh yuh a tell mama dat and something. And she nice too. Nice girl. Yuh nuh haffi a repeat it. Mi know seh she nice. Yeah, Boss nice, Brittany nice. Yuh get weh mi a seh? Thanks fi yuh shoes, yeah. Dat good, man. Dat good, man. Deer do a deer boot. Hmm? Like a deer boot dem. Yeah, man, yuh see seh a deer shoes. Deer boot. So, Brittany, anytime yuh waan come link mi, yuh can come link mi. As I say, yuh know, yeah, man, mi can come link. Yeah, yuh can come link yuh. Alright, so. As long as no tension check yuh morning. Morning. Yeah, morning. Yeah. Yeah, morning. Yuh see mi? Follow yuh go. Yeah, rush mi so fast. This a build back with di man, yuh rake up, yuh done rake? Yeah, mi done rake. Yeah, mi a bring mama upstairs and all something. A bring Oh, oh, nah, good. Yeah. Yuh know seh Boss give a message fi give mi. Go, yuh go and talk and walk with us, man. Oh, yuh tell her weh him seh already, man. Eh? Yuh tell her weh him seh already. Yuh seh yuh have a next message weh yuh waan give mi. Yuh waan mi fi come back a yuh place, but mi a tell him seh mi job good yah so. Mi like right yah so. Yuh understand? Ready, ready, man. Alright. Alright, nice meeting yuh, yeah? Okay, nice meeting you. Brittany, soon come here. Alright. Alright, sir. So, yeah, how yuh tell her seh? No, mi a tell her later. Tell him later for again, for. Sir, sir, but mi just a tell. I don't know, like, mi a look at. Yo, weh yuh and him a chat bout? Mi a tell her seh a good youth. Yuh nuh give mi shoes dem out yet. Yo, nuh mash up mi plan, yuh know, dawg. Mi nah mash up plan, man. Mi just a tell her seh a good youth. And if she a take care and so. Yuh a tell him? Yeah. Hold on. Thanks. Yuh know, yuh can use. No. Buy two food or something. How much food? Like 1,500. What? 1,500. Yuh nuh rich, yuh know. And mi fi nyam $1,500 food. No, man, a one a mi auntie a Listen, listen mi nuh, man. Buy one 350 food and buy one water. A walk yuh walk come up here. Hold on, man. A walk yuh walk come up here. No, man, tek my uncle bike taxi. How much fi yuh bike taxi? $300. What? $300. $300. $300. Yeah, we come up inna lane. Oi, how much money this? $5,000. Hey, how much money this? Thousand. 5,000. If yuh never tell mama nothing from here, so boy. No, tell her. Seh, gyal, come check mi a car wash, yuh see. Hold this. Alright. And this a fi zip up yuh mouth. Yeah, man. Do so. Lock, lock. Nuh come check mi a man, yuh check mi too sudden. Alright. Anytime, man, if mi can check it, I mi call yuh. Call mi. Alright. Alright. Alright, mi bredrin, here. Alright, big up. Alright, look more, mi bredrin. Yeah, man, thank you. Yeah, mi general, yuh know. Yeah, man. Rate yuh youth. Alright. Alright, look more. Alright, boss lady. Look more. Alright, mi daddy. Yeah, man. Ah, boy, youth deh real, yuh know. A youth deh him real, him real. A youth deh a real youth. God know, a youth deh buy mi first bag juice and Pepsi when mi go down a car wash. When nothing ain't a go on fi mi. So mi haffi respect him. Yuh understand? Weh yuh waan do? Yuh waan go upstairs and look bout something yuh fi eat or what? See, mi just cool out down here. Yuh can look bout something fi mi if yuh want. Alright, mi a go look bout something fi yuh, yuh hear? Alright, thanks. Can't believe seh mi get inna mama belly last night, yuh know, boy. Father God, mama, God. Yuh know how long mi a work fi this? Right now. Mash him up deh last night. Right now him last night, him can't get up. That's me go make. Yeah, man. Morning. Yeah, smile, man. Yuh just wait. Yeah, yuh should never wait mi. I'm gonna drop, man. Sure yuh pain up and tired out and yuh have di long distance running last night fi di field. Yeah, but yuh seh mi never waan wake yuh, 'cause when really yuh running on cross country and 3,000, yuh know, so mi know yuh tired. And plus, yuh deh pon di field last night, mi know yuh enjoy yuhself. Look pon yuh smile. Seh, mi nah seh nothing to yuh, yuh know. Nah seh nothing to yuh. Mi see seh yuh tired and something, man, so mi just, alright. Mi bathe and put on some nice clothes. Yuh should at least wake mi up. Clothes dem weh yuh buy mi and something. Mi never see this inna suitcase, yuh know. Yeah, it in deh. All this, mi never see this. I think one next one in the house. Oh, God, but anyhow, mi just seh mi, one more thing. Mi can call yuh babes now. Mi babes. That's right. Watch out now. Di water finish. 'Cause yuh know di water problem. So yuh haffi buy some water, yuh see mi? Mi a fill up di drum, man. So yuh get up so early? To be honest. Yuh know, so mi hear phone a crazy a ring on this morning. Oh, yes. One a mi business partner, we supposed to go meet out. Oh, yuh have yuh worker dem or yuh business partner? My secretary. Oh, yuh secretary. Oh, sorry. Mi go meet her out there, so we deal with some business inna fi her car. Not really far, so mi just walk out deh to her. Mi nah really drive or anything. Yeah. Go walk go to her. Yeah. So mi, she carry on deal with business because mi nah go on work today. Oh, yuh nah going till Monday, like how yuh feel sick? Yes. Dat mi a talk bout. So, mi a go walk go down deh fi her now because I already tell her seh mi a come. One more thing. Yuh know seh mi never ask yuh age, yuh what? 30, 30, how much? Really? 31. 31, alright, yuh have one now. Nah really rush this, yuh know. Yuh like boy or girl? Girl. When yuh come back, we talk bout dat. Yeah, no, we can't. Alright, mi baby. Alright, grab my phone. Something I get to. I said time. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh nuh see it come on. Yuh nuh see it come on back. Hold on. Yuh nuh see it come on this side. Man, look. Nah, so yuh foot in, no. Alright. Hurry up and come here. Okay, let's go there. Alright. Jesus. Yo, yuh know seh a boy down yah carry. A boy down yah carry. Bad mind mi, yuh know. Hey. Yuh know, run around with mi, yuh know. Yuh never mash up fi mi plan. Dead. Tired. Come on in. What happen? Girl. Who yuh look for? How yuh do up here? Yuh come up here for? Up here seh yuh deliver, seh yuh house nice and thing. Yes, mi house nice. Di question weh mi a ask yuh. Wah yuh a do up here? How yuh go look for? Lord Jesus. How yuh find weh mi live? Yuh know seh mi a walk right deh so. And mi stop a shop deh so, mi ask Miss Barbara. Oh, mi tired. Mi want some water fi drink. Girl. Jesus Christ. Mi nuh want no money, a water mi want fi drink. Yuh haffi go cut. Mi woman gone a road fi come back. Yuh pass one car road deh so? No. Yuh haffi go cut. Jesus Christ. No, mi nuh ready fi cut yet. Girl, yuh know seh mi nuh call yuh one night. Mi call yuh phone on two time, three time. Yuh call mi one night? Yeah, baby. And fi mi, yuh do look ray. Yuh nuh call mi. And fi yuh mek love to mi, did nice and thing, yuh nuh call mi phone and yuh tell mi fi shh, shh. Take time, girl. How much can neighbor dem hear? What yuh mean? Yo, watch out now. Yeah. No, boy. Yuh haffi go lef yah now, girl. Watch out now. No, watch out now. Watch out now. Yo, no, mi a come check yuh. Inna di next hour, mi a come. Inna di next hour, mi a come check yuh. So, yuh look, come, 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 that's so far. Watch out now. And mi baby, yuh know, and mi G, yuh know, yuh move so. Watch out now. When mi come link yuh, we a go ray again. Yuh see mi? Yeah. How much minute we go over there again? One. No, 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 no. 1 hour. 1 hour? Yeah. Yeah, watch out now. Come here. Mi a come link yuh and mi see. Mi fit, yuh know, 'cause mi run a morning time and sitten and mi fit. Yeah, yuh belly a go down. Yeah. A yuh mek yuh belly a go down, mi a gi yuh 2 hour this a time, yeah. Mi want 2 more. 5. 5. Yuh mad? So drink strong back. I'm to my woman. I seh yuh crazy, girl. So yuh have woman? Oi, a mi woman place this, a mi wife place this. So all a di money dem weh mi a gi yuh, a fi har money. So yuh want know, di dog dem all a bark, mi a wonder if she a come. Watch out now, yuh haffi go move quick, yuh know. Mek sure seh yuh come check mi, yuh know. Link yuh. Yeah. I seh yuh body look good and sitten, girl. Look short a time I see yuh. Turn round, turn round. Dat mi a talk bout. Gwaan now, gwaan now. Gwaan now, hurry up. Blood, what a gyal, man. Hey, mi a tell yuh seh, see some a we man, man, yuh cross, yuh know. Gyal come up here so to rat. It suppose mi woman in come kitchen. Jesus, Father God, thank yuh. Yo, mi go look if him gone, yeah, man. Weh mi know di girl deh from again? Face look familiar. Hello? Good evening. Who this? Yeah, man, Ryan a talk to, man. Mi know seh yuh did call up. But sorry fi a call and bother yuh, but mi just a give a sincerely apology. Yuh understand? Because mi did mess up, yuh know, couple months back. Yuh understand? So, mi have a family weh kinda drop out, yuh know, and then dem left some things gi mi, so kinda have some real, real, real money, yuh know. Yuh know, yuh help mi out a lot when mi did inna a relationship. Yuh know, even though mi mess up, yuh know, but people live and learn still. But I really want to do back something fi yuh, understand? Because when mi did inna a relationship, yuh buy mi a lot of clothes. Yuh understand? Yuh take care of mi right way and give mi whole heap of money fi spend. So, mi just want to do back di favor yuh did do fi mi. So, mi just want to apologize fi everything weh mi did do back inna di past. Yuh understand? A wah da bwoy a tek mi fa? Him feel like seh mi love money and love sweet? Him mussi mad. Waan back who? Baby. Yeah, baby. Wah yuh a do? Yuh know, some day I look out some lunch when yuh pot a done, yuh can get it. Wah happen? Yuh late fi work, yuh nah go work? Yeah, mi late. Mi nah go work. Watch out. Yo, watch out, man. Just forget dat, man. Mi deal wid dat, man. Yuh deal wid it? Yeah, just put on wah yuh put on and mi inna kitchen, so here. Come now, di pot burn. Alright then, thanks. Oh, mi shirt. See yuh shirt, man. Yeah. When mi reach a work, mi put on. So, wah happen to yuh suit? Wah happen to yuh, oh, that's a real one? It deh a work. Mi did lef it a one place fi iron. Fi di lady iron mi clothes, because yuh know seh mi nuh really do dem stuff deh, right? So, okay, like, do ironing and dem stuff deh. So, mi did leave it a one place fi di lady iron it. So, mi a pick it up and now mi going to work. Remember, when yuh finish cook and everything, yuh have to leave yuh own weh yuh can tek back inna di microwave. And remember dat mi a go check mi bredrin down a di car wash here. Alright. Yeah, Bob, nice though. Yeah, man. Alright, later. Sorry I couldn't get some of di food. Yuh see mi? Yeah, let mi tell yuh something from Yuh seh yuh never ask mi something from last night. Yeah. Mi saw one girl a walk come from over here, right? And woulda like fi know. Mi did like seh mi see her already, but mi nuh, yuh know one time somebody face look familiar, but yuh nuh really remember weh yuh know di person from. Dat a di person yuh see a walk a come from over here. Yeah, from over here. One girl. Yuh know seh when mi outside a sweep up mi ear and look how fly batty girl dem deh so a call Puppy Dan. Puppy Dan nuh yuh ex-man? Yeah, mi ex-boyfriend, dat simple mean seh when time mi and him did deh, did carry girl come here. Well, mi never seh dat. Mi cyaan seh dat. Oh, next thing, Puppy Dan did call mi phone. And a seh, oh, yuh want mi back and one bag a something. A mek him know seh, yo. So yuh seh? Nah go work. And mi nuh want him. Yuh seh no, though? Yeah, mi a tell him no, obvious. Because mi nuh want him. Seh him nuh fi worry, because mi nah go back deh so. So how much time him call yuh? No, one time him did call mi, mi just have di phone pon him. Alright, baby, alright. Have a nice day today, yeah? Yeah, man, love yuh, yeah? Alright, later. Most Thugger Dan a call mi. Thugger! Yeah, wah gwaan, father? Yeah, mi father, man. Mi soon come link yuh, man. Mi a line up some food fi mama, but she kinda late, so mi soon come check yuh. Yeah, mi father? Alright then, General. Hold on, yuh nuh tell mi seh di boss fi di car wash, him daughter must seh, yeah, come and take over di place. She have a nice, yo, come down here, Tina. Yo, yuh know. Weh yuh seh look what? Him have a nice daughter. Di bwoy sick. He look good. Nice, nice, pretty girl. Mi a tell her, dark chocolate. He sexy. Jesus Christ, boy. Mi nah tell her nothing more till yuh come. When yuh come, alright, alright, daddy. Yeah. Jesus Christ. Go check my boss, see if we can look at work from there. Ah, dat bwoy. Yes. Must see so kind seh two old car inna yard. Alright, hold on, mi call him. Come seh him buy phone, a time money weh mi give him fi buy phone. Yeah, no, mi nuh feel like mi and a gyal a go long to, yuh know, 'cause him a tell mi seh him have all three, four pickney, yuh know. Thugger all a tell mi bout one new gyal. Yeah, hello? Hello? Baby, wah gwaan? Mi deh, yuh know. Yuh know seh mi deh. Weh yuh seh two old car inna di front a yard? Yes, man. Yeah, man. Yuh know mi out pon di front. Come link mi quick and fast, no? 'Cause yuh know seh mi bredrin name Thugger. So mi fi come link him down a di car wash. Him want mi do something fi him, yuh see mi? And di house mi deh a tidy up and ting, yuh know. Yo, now watch out, man. 'Cause remember seh yuh tell mi seh yuh rent a place, so mi waan come see di place, so dat mean seh when mi a forward come link yuh, mi nuh even haffi call yuh. Yeah, yuh can just come in. Alright. Yeah. Yeah. Hurry up, mi out pon di front. What happen? Man, that's how yuh live, man. Yuh finally reach. Yeah. I waan park fi yuh and just mi fi come from. No, yuh go check mi, so mi haffi put on something nice. Come up here wid two foot and right, yuh come like a tree, mi turn up on. Anyway, come on. Yeah, tree. My boy. Jesus Christ, mi gyal, yuh cyaan cut di yard. Mi just move in here, yuh expect mi go cut di yard and get workman fi cut di yard. A bare action over deh so, yuh know. No worry yuhself. That's why yuh seh yuh just move in. Yeah. Yuh look lonely though. Just want some people fi run up and down. Oh, my blood. Ah, tell yuh. What happen? Yuh nuh pack out yet? No, look here. A bare tings mi have, watch deh. Watch deh, bare tings mi have. So around inside bathroom deh? Yeah. A outside bathroom or inside bathroom? 'Cause mi cyaan bother fi go out deh, yuh know. Outside bathroom, so yuh think, babes? So yo, yuh nuh tell mi seh yuh and yuh friend up here? She just gone and get a call, emergency call, so she gone. Yuh like di phone weh mi buy? Oh, yeah, man, it nice, man. Money done? No, nobody go too far. Dat nuh really important still. So watch out now, no. A matter of fact. Wait, anyways, weh di money yuh seh yuh go give mi deh? Yeah, wah now, let mi tell yuh something, yuh know. Mi a go down a di, mi a go draw some money. 'Cause mi know wah di problem, wah day mi go down so go draw some money. But yuh know seh mi then if yuh start give mi yuh card fi go draw di one money. Hold on, man, yuh move too fast, yuh know. Just listen weh mi a seh now. Yuh see, when mi real, two ting mi come fi talk to yuh bout. Yuh see, first ting, if yuh a likkle girl and yuh father a tek care a yuh, who yuh fi respect? And di person weh a tek care a yuh. Yeah. So if mi have somebody weh a tek care a mi, and mi a tek care a yuh, yuh fi respect mi. Di point weh mi a try fi show yuh, yuh cyaan approach mi like dat. Yuh know weh mi haffi tell mi woman so look while? Wait, wait, mi haffi respect yuh and di other person. No, yuh nuh haffi respect di other person. A matter of fact, come siddung yah so side a mi. Tek up mi phone if yuh get any. Yuh waan know, yuh don't have to respect di other person, 'cause mi inna business. But yuh see mi, yuh have to respect mi. Yuh nuh approach mi like dat. Yuh cyaan come a mi place like dat. Yuh know wah mi haffi do? Yuh see mi woman ex-man, mi haffi tell him seh a him di person come call. So mi haffi put di blame pon him ex-man. Or else how my woman go tell mi seh all him ex-man a call him back, him mash up all mi head. When him seh him So wait deh. So yuh never tell mi what, like, yuh never tell mi what date mi fi come round and come look fi yuh, yuh know. No, but by So all di people all di call mi fi go a work. Yuh a go a work? Yeah. So baby, yuh tell mi seh fi come link yuh, want a likkle sort out, yuh a come tell mi bout work now. What kinda style? Di people, see, di people dem just text mi and dem call mi seh dem want mi fi come a work. Girl, yuh know seh yuh a cut mi vibe. Mi come yah, mi come yah, mi see yuh out deh so mi turn up. Watch ya. Yuh see it? Lord Jesus Christ. So yuh seh nothing a go gwaan? How about di Miss Brown now? Come back tonight. Come back tonight? Mm-hmm. Yuh a kill mi rush, yuh know. No. Right. Like how we go 1 hour, my way I can go 3 hours. Yuh a go on now. Yuh seh mi fi give yuh some money. Mi a go go down a di machine. 'Cause mi go down a draw some money over deh. And di card a give some likkle problem. So mi a go down a di bank first. Then mi go down a, mi fi give yuh money down. Alright, anyhow, mi a go go down a di bank 'cause mi seh di card a give some problem. So mi a go go down a di bank and then maybe mi can get it up. Girl, a yuh mi a talk to, yuh know. Yuh know seh mi nuh like how yuh a move from forward. A di people dem mi did text. Watch ya. Mi haffi did tell dem seh mi father sick. Yuh know seh come like yuh nuh rush mi again. Alright, anyhow, dash dat. Yo, look more. Alright. Di money mi want. How much yuh want? How much money yuh want? Bout 25. Bout 25? Yeah. And nuh worry, man, yuh a get 50, yuh hear? No problem. And memba seh tonight yuh fi come over. Yuh a talk bout yuh want money, yuh nah get none. Right now, mi bredrin, mi a go link and tell him seh a one new gyal down pon di block. But yuh want card? Dis a gyal a bright. Wah gwaan? Yuh still a wash car? Jesus Christ. Daddy, be a problem. Yeah, no problem. Dawg, yuh know seh mama a deal wid mi good, though. Yeah, man. Buck one gyal and him something tight. Four pickney gyal have, dawg. Kill mi vibe. Every minute him want money. Dis morning him go link di gyal get look red gyal a tell mi seh him want mi bank. Yuh cyaan mek dat girl mash it. Di gyal seh him want mi bank card. Yuh always a get di good woman dem and a mash up di ting. Yo, yuh know seh from weh yuh come like yuh a preacher, dawg, yuh a tell mi bout good woman. A seem seh when yuh come up a yard and yuh a look all pon woman and a mek all. No, mi never did a look pon none, mi never look pon none type of way. Oi, mi nuh see yuh do so one time round 4 second. And mi deh right a so. Anyway, no, dash it out. Mi tell mi, I tell her seh mi a go. So yuh a gwaan now, now. A yuh mi come link, yuh know. 'Cause mi waan talk to yuh, bredda. Mi nuh like wah a gwaan, like, wah a gwaan? Like things a gwaan fi mi, dawg, but mi nuh know. Mi nah hold focus, dawg. Yuh get what mi seh? Yuh know, gyal, gyal dem nah go work. So, yo, weh boss deh? Weh boss deh? Boss daughter deh, man. Boss sick out. Boss sick? Yeah, man. Man, if I Viagra. Yeah, man. Yuh cyaan bother. Aye. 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 A nuh work yuh come fi work. A nuh work yuh come. And yuh dirty start chat. Look, from di time mi see yuh deh a di spot right, I seh dis nuh done clean yet. No, baby, man, a nuh work yuh work here now. A nuh work. Yuh nuh work here now. Yeah, man. A work mi come fi work, baby, man. I want to, man. So do weh yuh have to do now. Yuh a chat. Work mi come fi work, baby, man. Yo. Give mi dis. Gwaan round and go wash off di bike. Boss, send yuh round and go wash off di bike now. Mi fi send him round fi go wash off di bike. Him fi go wash off di bike good. Why yuh move so mi kill a man? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Boss. Yo, start di bike now. Start di bike now, youth. Why yuh move so, youth? Yuh just pay trouble him more, yuh know. Hold on, hold on. Come here, baby. One second, please. Hold on, hold on. Hold on. Oh, I just want to look piece of cloth, man. Yuh see mi? You sure? Nah, I'm growing up, baby. You're cute, but you know? What di fuck do mi buy with yuh, yo? Yuh don't know weh storeroom dem mi kill her, but just go pick up di ting, man. So yuh mean fi tell mi seh from morning di car, what is? Yo. Yeah, yuh woulda joke inna another man. Dog, I can't believe seh yuh nah wash man car good, dog. Alright, gwaan go wash it, bwoy, man. Mi a deal wid dis, man. No, man, gwaan go wash it, man. Dis good, man. Unu mek up unu mind, unu mek up unu mind. Yeah, man, go and get some, go and get some dat, man. Bwoy, boss daughter look good though. Come like more inna family. Seh, alright, mommy? Yes, mi alright. Alright. Mi want di work done properly, yuh know. Yuh know seh mi can't work fi a boss and mi nuh know her name. No disrespect. Jay. Alright, nice to meet yuh, Jay. Yuh hear? Yeah, man. Nice to meet yuh. Good? Mek sure seh yuh deal wid di car good, 'cause dis man nah do it right, yuh know. Alright, mi baby, no problem. Sit down now, man. Yuh nuh tired? No, yuh see, I miss it, so yeah, yuh know. A yuh boss seh yuh deh a college? A yuh boss seh yuh deh a college? Yeah, mi deh pon break, mi come back 'cause daddy sick, yuh know. So why, Viagra or, oh, sorry, I want him. Sick him sick. Oh, sorry about that. Viagra, which Viagra yuh a talk? No, a nuh yuh mi fi talk to. Which Viagra yuh a talk bout? Man nuh call up mi daddy name. No, nuh daddy mi a talk. Yuh see mi? Sometimes when yuh have too much things pon yuh, yuh seh foolish. Hear wah mi want yuh do. Nuh touch yuh so when yuh wipe. Wipe back. I see. This alone like. Mats up dat, mi send yuh pon di road later fi get some. Boss, mi a tek mi lunch time, yuh know. Yuh nuh just forward, yo? No, mi come long time. I tek mi 1 hour break, yuh know. Here. Di two a unu a tek break? A joke thing unu deh pon? Mi tek it first. Here, Tugga. Yeah. I finish right. Yeah, no, no, yuh have to go have a talk, yuh know. I finish right after. I from when him nuh come around now. From how long him nuh deh yah? 2 weeks now, mi nuh see him come around. 2 weeks now. Wah yuh think cause dat? Mi nuh know, I have to talk to yuh about dat. And yuh friend? No, no, mi nuh really have friend at work. 'Cause from mi come in, mi wonder which part him deh, yuh know. Mi remember him, yuh know. Remember him? Mi remember him. And true, a when mi look at mi did. Just go and write down what we need. But yuh nuh see mi deh so right already from di time when di deh dat spot yah man come in yah and chat, him gone pon break, a be I got people over yah. No, man. Look like mi father a yuh deh see dat. 'Cause unu nah do work good. Yeah, man. Just finish up dis and do di bike, please. Alright. Sun haffi cool out. Work was so exhausted. Time mi get something fi eat, yeah, man. Tired. Oh, God. I'm just hot and Hello? Good afternoon. Good afternoon. Mi just waan call fi talk to yuh, yuh know. Other day mi call yuh and yuh hang up inna mi ears, but mi just waan yuh listen, mi just haffi seh please and thanks. Yuh able to do dat? Talk. Mi nuh have much time. Alright, so basically, mi did a try fi tell yuh sorry pon di phone other day and yuh hang up pon mi, understand? And mi know seh a mi do all wrong, so mi nah go seh yuh wrong fi do dat. Yuh see mi? But mi woulda just like fi see yuh in person, fi talk to yuh and apologize bout everything weh happen and ting. Yuh see mi? So mi nuh know when mi coulda do dat. 'Cause mi feel like we talk in person woulda much better. So mi nuh know when dat can happen. Well, I'ma be honest with yuh. Mi nuh really waan talk to yuh, yuh see mi, based pon wah yuh do. Mi nuh think mi can trust yuh again. Yuh see mi? And mi nuh wrong yuh fi seh dat because mi so, yuh see mi, really and truly, mi nuh get over yuh, yuh see mi, but mi just seh mi da gi yuh some time fi just breeze off yuh mind, and mi feel like now a right time fi gi yuh back a call. So, but I like if yuh coulda think bout it, we coulda link up. Yuh understand? And, alright, yuh know, try talk and see how yuh reach. Look here. Mi nuh really, alright, mi a go be honest with yuh. Mi nuh get over yuh fully, but mi don't even know wah fi seh to yuh, to be honest. Yuh see mi? Alright, listen, mi nah go stress yuh out, yuh know, as mi seh, just calm down and think bout it and mek mi know when we can link up and sit down and, yuh know, have a likkle drink and talk bout it. Mi think about it because mi still love yuh, but based on wah yuh do, mi nuh in love with yuh. Yuh get mi? Understand wah yuh seh. Yes, so if a nuh, we mek yuh know. But fi now, yuh can just hang up. Mi call yuh. Alright then. Thanks fi answer and mek mi know how a go and see. Alright then. Have a nice day. Before yuh go, a which girl yuh used to have a come a mi yard when time yuh did deh? Nah man, stop right deh so, man. Wah yuh mean, which girl? Yuh know mi full a respect fi yuh, mi never carry woman in yuh place, man. Regardless of wah mi do, and yuh catch mi with woman, mi never carry no woman in yuh place, man. Mi have a lot of respect fi yuh, man. No man, nothing like that, man. Nothing like that. Then mi nuh understand why yuh girl deh lef over mi yard other day and mi hear seh di girl come a call your name, like she come over here call Puppy Dan. And mi a seh, No man, listen mi a seh, no man. Right now mi kinda change, yuh know, so mi nuh need fi yuh tell yuh no lie. Yuh see, from everything happen, mi and that girl nuh need nuh hold no conversation again. So she can't come a call my name. And she know seh mi nuh deh down deh so. She know mi deh, so she can't come call mi deh so. So a nuh mi that. Yuh see mi, nothing like that, man. Okay. She never come deh so yet. And when yuh see mi and her, at first we go out and dem thing dem. Always pon phone, so nothing like that. She never come a yuh place. Okay, let mi get, mi hear wah yuh seh. Alright. Yeah man, but differently still, man. Wah yuh seh, when we can meet up, cause mi really and truly want we sort out things in here, so mi call, I really want apologize to yuh right away, yuh know, but mi think in person better. Mi nuh know, yuh available tomorrow? Mi nuh available tomorrow, but mi a go set a date this weekend, Saturday. Alright then, no problem then. So mi get to yuh Saturday then. Alright then, 3 o'clock. Alright. Yeah, and don't be late. Yeah, man. Alright, bye. God, a wah dis pon mi? Mi deh wid a man weh a treat mi right, but yet mi still love mi ex. Ting just mess up. Yes. Hello? Yes. Come here. Oh. What you doing on the balcony? Mi deh just waan reach from work. So I come out here for a cool out. Tired? Tired. Yeah, I'm so tired, yes, man. Interesting. How your clothes look so damp? Oh, wait up. Lord Jesus Christ. Like when time mi did a work at the car wash. Babes. Lord Jesus Christ. Mi can't believe seh. Yuh know how much rain a fall downtown? And no rain nuh fall up yah so, yuh know. Father God. Mi a wonder seh, a so much wicked people up yah so. No rain nuh fall up yah so. But mi nuh understand. A so fast rain fall down, so mi just a lef her down there. Babes, mi nuh need fi tell no lie. Mi nuh fi seh God know, cause God know already amount a rain weh a fall downtown. Oh, mi can't believe seh mi come in early and no rain nuh fall up yah so. It come like yuh a di only God bless up yah. Di rest a people dem wicked, mi nuh see no rain fall up yah so. Cause after mi go link fi mi bredrin, mi and him down a car wash a talk, mi buy him two beer and him seh him want a money fi buy a lunch. Then nuh down weh yuh get wet up then? No, no, mi nah go tell lie pon down deh, babes. If mi a go tell lie, mi nah go tell lie seh a down deh mi get wet up. Mi seh a come, mi a come up. And di rain just boom and bust down so. Wet mi up and mi haffi stop a one shop name Clothes Nest. Dat time mi done wet up already. Di amount a rain weh a fall downtown and no rain nuh fall up yah so. Alright, let mi hear wah yuh a seh. Anyway, so No, no, so, no. Mi like how yuh look stressed out, yuh know. Alright. Nuh tell mi seh him call yuh again, yuh know. Him nuh call yuh again, nuh true? 'Cause I know yuh, yuh know. It so look like yuh nuh sure. Him call yuh again? No, nuh call mi. Okay. Mi just feel tired. Yuh feel tired? Yuh waan go bathe and we just talk and something, watch two movie or something? Mi go get something fi eat first. Yeah, go get something fi eat first. Juice deh deh? Or mi go buy some juice out a di shop or something? I can go to di shop and buy some. Buy some juice. Yeah, because I think a likkle bit deh inna di fridge. Alright, mi a go buy some juice and come back. Yuh have money fi mi? Yeah, mi have money. Alright. Alright, mi soon come here. Alright. Alright. Go share some food every time. Morning, babes. What time now? Alright. Come like yuh likkle dem weh drink last night. Give mi a hangover. Mi seh, mi wake up late, but she left out already fi go to work. Oh, Jesus Christ. Mi seh, yeah, mi late. Yuh nah go work? A work mi a go now. A work mi haffi a hurry. Alright. A yuh phone inna alarm? Yeah, my phone. Alright. So basically, mi a go leave out now. Money inna di drawer if yuh want it. Matter of fact, mi think yuh need di money inna di drawer, 'cause money fi yuh card, right? As we talk bout card bills, memba seh mi a go down a di bank, down a di machine, 'cause mi card, mi even tell yuh. Mi card a gi some problem from over deh. So mi nuh know, mi a go check it out at di bank and get dem get it sort out. Alright then, do dat then, but money deh inna di drawer fi anything. Next thing, later, mi a go bring a friend fi go introduce to yuh. Yuh a your friend? Yeah, my friend. Ah, dat cool, man, yuh see mi? So, that's because di place clean and everything, so. Yeah, man, mi just do weh mi have to. When she reach, everything alright. Alright, have a blessed day, yuh hear? Alright, later. I love you. I love you too. Alright, baby. Alright. Take care. Yeah, same to you. Alright. Oh, Jesus Christ, boy. I like wake up late, yuh know. Sun hot, man. Jesus Christ. Mi a late fi work. Hello? Hello, how are you doing? Good afternoon. Good afternoon. I'm doing fine. How about you? Alright, so I'm good, man. How is the day going so far? Everything good? Yeah, mi deh here, a go work. Mi late, but mi still a move slowly. Alright, one question. Sorry fi hold up di time. I was just asking, yuh know, seh mi have something important fi deal with Saturday. Very, very important. So I was just asking if yuh coulda give mi an earlier date or coulda link up, please and thanks. Alright, mi think, Yeah, 'cause mi have something important fi deal with at di bank. So mi just ask. Friday afternoon. Friday afternoon. Dat good? Yeah, man, I think dat. No, man. What about something earlier than dat? Like when? Friday, mi haffi pay some money to my work dem, so mi nah go available. So, like, when yuh a talk, when yuh available, just let mi know. Because mi seh mi mi own a boss. Thursday or Wednesday? Thursday. Thursday. Yes. Alright then. Thursday, what time? Later. Love you. Bye. Thank you. Weh yuh a go so? Weh yuh a go? Wait, no man, mi a do something to yuh. Hurry, talk fast. Mi have work fi go. When mi go work, mi wi get all a dat. One boss man eat from morning. Yes, no, mi nuh eat from morning. When mi reach at work, mi wi get something fi eat. So yuh never get no tea or nothing, because mi nuh want gas fuck yuh up or nothing. Mi seh when mi reach at work, mi get all a dat. Alright, just mek sure seh yuh get dem something deh at work, because really and truly, mi nuh want no mistake. Yuh know seh if mi did deh around, yuh know seh mi da wake up and mek yuh get yuh tea and yuh likkle breakfast and things, so just mek sure seh yuh go a work and get dat situation. Alright then, yuh think yuh coulda buy something and carry come a work and give mi? Yeah man, no problem man. What yuh want fi breakfast? I can bring a sandwich, but mek sure seh a cheese inna it, lettuce and dem stuff deh. Mi know yuh sandwich dem yuh like, man. Don't worry yuhself. Or just come surprise mi. Alright, alright, no problem. That sounds super good. Alright, no problem. Alright, then I'ma head to work now, so I'll get back to you. Alright, love you. See you soon. Alright, bye. Yuh can seh it back, man. Calm down, man. Yuh must can seh it back. No, mi nah move so fast. Alright. Alright. Cha cha. Yuh see mi a go get up and straighten up a bed, yeah. Maybe go out pon di road and dem ting deh. Party. Yeah, hello. Yeah, wah gwaan? Why pree, mi father? Mi a wonder if yuh a call mi too early or yuh a call mi late, 'cause mi a just get up, yuh know. No, so mi a hail yuh up, man, a true one a mi sister come down today, yuh know. If I know seh yuh a call mi often from weh day, yuh know. Come like fi wi enemy friendship a turn good friendship, yuh know. Wah gwaan, yuh know? Wah yuh seh bout sister? Yuh have sister? Yeah, man, one a mi sister come down today, man. A down a apartment deh a wait pon her, man, 'cause she seh she a move from up weh she deh, yuh know, and a come down yah so. Wi a go deh inna di street a look some place fi rent. Dawg, a gi yuh, a gi yuh. Mi know yuh long, dawg, from weh deh car, she never tell mi seh yuh have sister. Yuh never ask mi dat, man. So a true, 'cause mi and yuh couldn't gree. So wah she a come down come do? Just come link yuh? No, man, she waan find a place fi rent. So, oh, so she a come down here come live? Yeah, mi a go find a place fi rent and something. Mi a go round. So maybe mi walk come round pon fi yuh ends deh. Yuh a one selfish bwoy, yuh know, yuh ugly, yuh know. Mi only hope yuh sister nuh ugly and she is a one nice person. Mi a tell yuh. No, man, a nice girl, man. Yuh know? Oh, so yuh a come inna my area come look place fi rent fi her? Yeah, mi a seh hopefully seh yuh wi see mi round dat side. Alright, as mi seh, mama just gone a work right now, so mi just a get up and do wah mi haffi do, and maybe mi a go jump go inna di street. 'Cause I waan tell yuh seh from mi come inna di community, dawg, mi nuh even mek a walk one day yet. Mi just always itch up inna di house and ting. So maybe mi just walk round di place and get fi know people. Yuh get wah mi a seh? Oh, mi just a mek yuh know seh if yuh see mi, yuh know yuh go. Alright, if anything, man, mi a go up inna di street, man, 'cause one likkle shop up pon di front deh so. Yuh know, mi always go buy weed from di dawg, and mi never stop and gi him a link, and him look like a good youth, so yuh name Praddy, so mi a go up deh, man, if one at a time, yuh see mi? Alright, then, wi link. Ask yuh something, mi father. Wah happen to Bossy daughter? She still down deh? Yuh know seh she gone up though, mi nuh know wah she gone deal wid. Dat Bossy condition a get serious. Oh, so she gone fi come back? Yeah, so mi nuh see her from Monday week gone. Alright, mi nah keep up yuh time, bwoy. Something like mi frown, so mi a go hold a bathe and something. Alright. Mi teeth waan brush and something. Big up yuhself, killer. Yeah, man. Yeah. Alright. Yeah, look, man. So bwoy, yuh have sister to rascal. Don't go up this a sister, yuh nice, yuh know. Oh, bwoy. Shit. Yeah, man, yeah, now. Yes, Father God. Put on one nice shirt and nice cologne, 'cause some a dem gyal deh down a bank, when dem see man come deal wid dem likkle money. Get ready, and yuh want man. When yuh ugly, I think what yuh want, yuh can, yuh money deh yuh want, and yuh deh yuh want. Yuh money deh yuh want. Cuteness nah run nothing again. When yuh have yuh money, yuh cute. If yuh cute and yuh have yuh money, Jesus Christ, yuh double cute. Lord God. Boy, yuh see mi haffi wonder. Mi have a good woman weh a tek care a mi, a buy mi dem nice clothes yah. Mi nuh see why mi haffi cheat, yuh know. A come like a one spell Satan have down pon mi, dirty demon, yuh know. Mi nuh know why mi a do dem something, yuh know, brother. Jesus Christ. Dat a code. Lord Jesus Christ, boy. Lord Jesus Christ. Dat a code. Oh, God. Now, what's up? Dat a code. Jesus Christ. Dead dem dead, yuh know. Oh, boy. See, this one why mi priority. Alright. Stink a one place. How you doing? I'm fine. Bring this here. Can put it right here, right? Yeah, sure. Put it right here. So, how is your day at work so far? Well, alright, I'm just here going to check out some stuff for the need. Like, you always a keep the business active still. Like, you get more and more stocks. I like it. Yeah, thanks. So, like, life is not really good, you know, because, you know, so mi nuh have any in my life, you know, so kinda up and down, you know, so at some point it kinda good, at some point it kinda good. How about you? I'll say kinda good for me. Kinda. You really want, you want mi sit and talk, you know, or you put sit and stand? Yeah. Yeah, sit, man. Mi a man, mi stand up and sit. So basically, you want to talk about now? So, like, how mi see, mi a see you now. Mi go see her, mi go see her again Thursday, Saturday, right? No, you tell mi seh, yeah. Huh? No, yeah. Thursday. Oh. Yeah, my brain confused. I don't realize that. But as mi did seh before, mi put her through a lot of things. I'm really sorry about all of that. You understand? Because a you bring mi pon mi feet. Because you give mi a car fi drive. You understand? You buy mi much clothes, you give mi phone. You understand? And you make mi life super happy. And mi did really go put you inna one, when I say one barrel, you understand? Mi did being very disrespectful, but when you call mi and ask mi if mi carry girl to your place, mi never do nothing like that. Mi woulda never disrespect you that way. Even though mi disrespect you, but mi woulda never bring a woman in your place. Mi have more respect than that. Well, yes, a girl come there and I call you. No, nothing like that. And the person weh mi and her, weh did catch mi and her time, make the relationship break up, and that person I don't deal with. So check again, I can't mean she come to punch. And how she go come check bout mi and she nuh know seh a deh? See? Yuh want all a yuh lose all. Yeah, but mi know yuh nah go believe mi, yuh know, because mi did tell yuh a lie seh a yuh alone mi have, so mi know yuh nah go believe nothing weh mi a try tell yuh. Yuh understand? But yuh kinda step up inna life, yuh know. As when mi did call yuh and a tell yuh pon di phone, but yuh did hang up. Because mi seh mi nuh wrong yuh fi do it still. Yuh see mi, because a mi wrong. As mi a tell yuh, yuh know, mi have a likkle family member lost, yuh know, and mi kinda get some a business, yuh understand? So, kinda step up more and invest inna it and bring off certain way. So, tomorrow mi have some payment fi deal wid, and Saturday mi haffi go inna di bank. So, mi just did apologize fi how mi did be, yuh understand, lie and disrespectful inna di relationship. So, mi know yuh nah go accept it yet, because yet mi know yuh, it must mek yuh bed steadily, but just a seh my forgiveness. Mi ask yuh fi my forgiveness. Mi a send a apology. And really sorry fi mi put yuh through in all these times. Mi forgive yuh, but mi nah go forget. And nuh bother look fi mi. Well, mi know weh yuh did a go seh, yuh know, but just keep it past that. So before we go any further, yuh seem very good. Nice. See. Come like a dat yuh did waan tell mi. Anyways, mi nah go tell no lie. No relationship, but mi never find it amazing, as mi seh, because mi mind just deh pon yuh. And mi nah seh nothing fi prick up if mek yuh smile through nothing, but mi just a tell yuh di truth. Yuh never really feel amazing to mi, so. And di person did on and off, and then again, mi feel like seh money. Yuh see mi? Because when mi and di person dat a come, wi break up, a di money thing. So that's why mi did all put off all a dat. Yuh understand? So we need fi talk bout a lot more things. Nah go really stress yuh out today. Yuh understand? So mi go mek yuh eat di pizza, yuh know, and Yeah, but di pizza get cold up. All that. Sorry about that. But just buy and come, man. Yuh understand? So, hope yuh have a nice day. And if yuh get a chance to call mi when yuh reach home, I really appreciate that. Alright then. Yuh can do that? I'ma try. Alright then, so have a nice day. Yuh can get a hug from Alright, mi nah rush yuh then. Alright. Enjoy di pizza. Yo, champion. Yeah. I got special in the power. Alright. Alright. Man, white rum or JB, mi killer? Give mi white rum, father. Man, have some respect. Yuh know seh no violation kinda fresh inna di community, but Yeah. Yuh know, just a get fi know deh, yuh know seh a Coloring Book. A bless, man, a bless. Whole heap a respect, my father. Weh seh I name? Coloring Book. Yeah, mi just a mek di people dem know mi, 'cause yuh know di place a run, yuh know, yuh see mi? Yeah, yuh have to mek people see people inna di community and yuh nuh know dem, yuh know? Yeah, man. Brother, brother, yeah. And at first, mi all a jump out, yuh see mi? But mi want to hear. Yeah, man, anything, anything, my father, man. Yuh see mi? So mi a go out pon di front, just a just go and hold a vibe, yuh see mi? Yes, brother. How much it? 350. That's the dance cheap, my father, man. Yeah, man. And my fees are around 500, yuh see mi? How are you, man? A normal jogging. Yeah, man. Man, man, respect. Yeah, man. Yuh have a wisdom, I beg yuh a wisdom now. Yes, man. A real life, man. Alright, whole heap a respect. Here, man, mi deh cross di road, I say, here. Alright, brother, hold the vibe, man. Man, as mi teacher. No man to you, man. Yes, Jaja. A real life. Weh yuh weed deh? Yuh put weed inna boss, yuh have weed, yuh know. Yeah, man, gi mi a spliff. What yuh mean? Weed kush? Yeah, man, gi mi a weed, mi father. Ah, look one, yuh see mi? Alright. Yuh know seh mi have a weed, it come like when mi a ride bike, it drop out, yuh see mi? Yeah, man. A baddest thing, man. Yeah, man, yuh know, baddest thing, my brother, man. How are you, man? A whole heap a respect, yeah. Up top. God, no, I love di things so mi come mek di people know mi, dog. Man. Look, di ting fi mi come mek di people dem know mi. Yuh see mi? Why yuh straight out, man? Yuh haffi lef. Yeah, mi father, man. Respect. Father Tugger. Wah gwaan? Mi tell yuh, mi a go see yuh. Wah gwaan? Oh. Hey. Mi call yuh dis morning, man. I tell yuh, a mi sister dis. Yeah, sister. She name Leah. Yeah. Big up yuhself deh, man. Some man a mi a friend, good, good friend, work a di same car wash. Oh, yeah, yuh call mi dis morning, tell mi seh yuh look a place. Yeah. Oh, a she? A she, man. Yeah, man, boy. Yeah, man. So, yuh so ugly, yuh sister so nice. Come like she tek it from her mother. Nuh bother wid dat, man. Nuh bother wid dat. So weh yuh a deal wid? I tell mi deh, man. Like, mi nuh hold a drink. Yuh forget what we a do here? Yuh can sit down, man. No, man, mi nuh hold a reason. Hold on, man. Oh, a place yuh nuh look. Yeah, yuh know. Come like she really want di place. We nuh come down here so one two room. Oh, I want two bedroom. Two bedroom. One kitchen, one kitchen. Oh, God. One living room. Yuh know seh mi know a place, youth. But a board and concrete, yuh know. Mi nuh want no board and no concrete. A dat all when yuh know? And somebody a just a tell mi bout one place, but a one room. But yuh know, no, mi a tell yuh something, yuh know, mi nuh know her budget, yuh know, but yuh see right now, mi G, yeah, down yah so inna West. Oh, so yuh hear, yuh know, mi father, mi a tell yuh, yuh know, mi killer. So mi a hear, man. So right now, yuh see if yuh can start off wid one likkle board and concrete, 'cause I think around one 15 or 20 a month. Yeah. So she can just go and build up till she get something. 'Cause I think yuh tell mi seh she a blam wid yuh, don't? Yeah, man, so what we a go do? What, a 25 mi have. 25. Yuh have 25. And mi seh around 15 or 20, don't? Oh. Yeah, man, I think around 15 or 20, mi father, man. So watch out now, no. Dem seh one man name Popeye. Mi nuh know which part. Yo, G, watch out now, nuh go no further. Di first time mi deh yah, how long mi and Mama, di first somebody mi meet a di shop it. Mi nuh come out mi jail, and mi come link yuh. Mi nuh know nobody up yah. Inna real life, mi killer. So yuh know, yuh foot dem nuh tired, yuh walk up and Mi nuh tired, no. Mi foot dem tired, that's why mi eager fi get, she just No, watch out now, mi understand, man. But yo, only thing mi coulda do still, mi coulda bust link, give yuh a number, and then if anything, yuh can call di people. Yuh get weh mi a seh? Gi mi yuh phone. Yuh see mi? Yeah, man, gi mi yuh phone, mi can pass. Yuh see mi? Yeah, man, a number dat, yuh see mi? Call di people dem, man. Watch out now, a matter of fact, if yuh tell dem seh, yuh see mi? Just tell dem seh somebody give yuh number. Yuh get weh mi a seh? Alright. And yuh can link dem and something. Yuh see mi? Yuh can't give mi nothing. I want tell yuh seh, yuh know seh mi fi go down a di bank, bredda, go deal wid mi card and something. Oh, like, I get a problem, mi bredda. So I nuh have nothing fi mi. Last likkle money, mi just buy dis. Alright, that's your word, man. Alright, big up yuhself here. Alright, dat down so yuh walk. Alright, look more, man. Hear dat? Alright. Yeah, man. Yeah, big up yuhself here. Alright. Dat man deh, long time mi know him, yuh know. Nah, hey, yuh know, yeah, mek mi go see it a long time mi know him, man. Yeah, good youth, him have money. I know seh him have money. Him have him money, have boat pan sea and one bag a something. Yuh like, if yuh like him, mi can mek a link to yuh. And just tell mi. It sound like, well, it sound like somebody mi can work with. Oh. Yeah, yeah. Now let it go, yuh know. Yuh want to buy? Boy, yuh know seh right now. Honestly, yeah, how much yuh let it go for? Yuh know seh really and truly, mi woulda just tek a 800. 800. Yuh know seh I really do mi good still, 'cause to a builder, mi is a builder, mi build house, mi build board house and Then something like dat yuh want fi drive round, man. Tool can go inna di back. So, yeah, weh I do? Gi mi till next month. Next month? Yeah, 19 a next month. But a one thing mi want tell yuh seh, yuh know, mi nuh really hold on fi dem something, yuh know, unless mi a get 100 extra, yuh know. No, mi a gi yuh a brawta, so. Mi a gi yuh a brawta. Like di sound a dis, man. Yeah, mi a gi yuh a brawta. I never see, mi a tell yuh bout. Yeah, man, it good fi mi still, 'cause mi can use it. Carry mi tool dem, carry mi daughter go a school and everything. See, yeah. Bless him, bless him. Bless him, Father. I buy, I buy. Mi a look for a man name Popeye. Man, somebody Weh him do? No, nothing bad. Somebody tell mi seh him know weh place deh fi rent. Oh, a mi name Popeye. I just, Oh, oh. A mi name so, 'cause yuh see mi, mi nuh really like nobody ask mi and not to mark mi. I know nothing bad, man. I just, di place a rent. Oh, yuh a look place a rent, yeah, yeah. Oh, yuh sister. Oh, 'cause if yuh did tell mi seh yuh woman, yuh know, man, I seh yuh wicked, yuh know, 'cause it want no favor. No, man, a mi sister. Anyway, room yuh want fi rent yuhself? How much room? Tell, talk to yuh man now. Two. Two room? Bathroom, kitchen and living room. No AC, right? Alright, good, 'cause, alright, yuh want know. Unu a go walk, go up di hill. And a tek it first left. And then, after it first. Before, mi nuh really know nowhere round here, yuh know. No, but mi a go direct. First mi a come inna dis a lane, yuh know. No worry. First, first. Alright. Yuh see, pan a part here then, which, yuh know, see the man. What mi did tell yuh seh? Mi never tell yuh seh man love chat. Eh? From mi a walk come, mi a tell yuh seh man love chat. Yo, hold the system. Just stop inna his eye. Yuh want di whole time. Yuh send mi go round a one part and one place. Can we go look pon di place fi help unu? No, listen, mi nah go round dem place deh, 'cause mi a hold vibes round deh. Yo, mi a seh, mi just a tell unu weh unu fi go. Yuh want di room or yuh nuh want di room? So, she want di room. Mi want di room. Yuh can't go look pon di room or what? No, mi a tell unu weh it deh. I can't tek unu there. Yuh bright enough inna school, yuh understand? Alright, talk, talk. Alright. Yeah, yeah. Yuh a go walk go straight, right? Straight. Yeah, straight pon da road, yeah. So yuh see di first turn, yuh see yuh tek it. And then yuh walk straight again. Yuh see di second turn, yuh tek it. And then yuh walk straight. Yeah, mi walk straight. And mi see di first turn, mi tek it. Turn a go left or yuh left or yuh right, sir? Then mi walk again. A one turn, ma'am. Oh. A one turn. Yuh just tek it. Walk straight. First turn, mi tek it. Right. And then when yuh go down now, yuh see second lane, yuh tek it right turn. Don't tek it left turn, 'cause if yuh go left, dem a rob yuh. Mi see di second lane, mi tek it right turn. Right. And so when yuh go deh so now, yuh see one bendy, bendy corner. About five track deh deh. But tek it four track. So yuh can't follow we go through nothing now. Like how yuh know exactly how it. Yuh can't so serious. Mi a try sell mi car from when? Because it, between mi, it a broke down pon di road too much, yuh know. Alright, finish tell which part it deh. 'Cause rain a come down and mi nuh want turn up under no green tree. Just follow our drive. Just tell mi. Yuh know, yuh man seh him car nah work. Yeah, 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 boy, yo. Oh, oh. I broke your heart, come on, come, come, come. Come, lead unu part way. Come, come, 'cause right now, mi too come, mi general. Oh, babe nuh come home yet. Mi wonder if a true rain a fall and so. God, God. Babe, mi just a seh yuh nuh come home yet, yuh know, mi wonder if a di rain or something. Di rain hold mi. Yeah, yuh look so swell. I'm tired. Yuh tired? Yeah. Oh, God. Forgetting to anything. Oh, hello. I want to meet my friend. Hello. This is Leah. Leah. Hi. Leah. How are you? Nice to meet you. Well, I kind of feel exhausted right now, so I'm just going to the bathroom. Yeah, yuh swell, man. So yuh get a shower? Yeah, man, just take a quick bath and come back. Alright, just take a shower. Okay, when yuh come back and can just go and, mi friend can just go and talk, maybe when yuh finish and something, we can just talk and maybe yuh feel better. Yuh hear? Alright. How's work today? It's okay. Okay, alright. No, man, bring yuh phone and leave yuh phone on the bed. It's in case someone a call, yuh hear? Alright. Yeah. Yuh know, di face di person look out a road to. Yuh calm down, yuh know? So why yuh so ignorant? Yuh was having a bad day? What a coincidence. I'm not. Please, don't go there, don't talk about it. I didn't want to hear. Wait. Suppose mi friend want to know yuh. Well, that's why mi don't give yuh di impression that I know yuh. 'Cause mi shock myself just like, oh, mi never know seh yuh and mi woman a friend. Mi and Brittany a friend much years now. So yuh never. Whole heap a years now, mi and Brittany a friend. So where was yuh at this time? Mi just never deh bout di place 'cause mi nuh come from down here. Well, mi realize that 'cause mi friend tell mi that. So now that mi up inna di place and ting now, mi link her and tell her seh mi deh yah. So she link mi and tell mi seh she a cyaan come up here. Shit. As yuh seh, it's a very small world. And mi did like yuh, yuh know, but mi cyaan bother like yuh 'cause yuh and mi friend a link. So guess what? Mi know, mi know. I have more like it, but mi know. Mi can see and tell yuh. Hear wah, mi did like yuh, but mi nuh bother like yuh. 'Cause yuh and mi friend inna business, so it nah go work. Let mi tell yuh something. Yuh see, when yuh hurt somebody, it cyaan fix back. Yuh only can seh, "Yuh sorry." Yuh see mi? Yuh understand? So yuh see weh did already, it just did deh. It cyaan change. So mi, watch out, mi understand di feelings and how seh, yo, yuh haffi play respect to all yuh friend. But just remember, if di tonight we nuh go home, just remember seh di feeling deh still there no matter what. Mi nah go try fi remember bout di feeling because mi a go feel uncomfortable fi know seh a mi friend a deh, and then mi sit down, mi go a mi bed a think bout yuh and all fi mi. Alright, mi tell yuh what. Just Alright, mi tell yuh what. We can just be a good friend, 'cause Yeah, we can be very good friends. But now, mi nah go think bout yuh like relationship wise or nothing. Friend call friend and check up on friend, yeah. So yuh expect mi fi call yuh, mi never have yuh number. And tell straight so 'cause mi nuh want my friend feel like mi a yuh inna business. No, but like basically, if yuh want give mi yuh Mi nah give yuh mi number. Let's go. So Right, no problem. Mi kinda understand. But just know seh mi nah let go this at this moment. 'Cause God see mi, God see mi. And yuh see a smile weh yuh have pon yuh face, smile alone a show mi seh, yes. Yuh get mi? So anyway, dash dat. So by the end of di day, so as mi seh, mi never know seh yuh a mi good friend or bredda. So how long yuh down here for? Permanent or what? Well, as yuh did see, as yuh coulda see, mi did have a place fi rent at di time. So mi did go look fi one place and mi did get through. So question, unu didn't call di number mi give to unu? No. So look it. But mi did see one group dem pon di road. Yeah. And we did stop and a ask dem. Hold on one second, please. One second. Come on, babe, I don't behave yet. Good evening. How was your pizza today? Pizza? A who this? Hold on, sorry. Come on, I have this. A nuh Britney this. A Britney man this. A must wrong number. A weh di Babes, No. A weh yuh have fi lunch today again? Yuh know seh yuh always tell mi weh yuh have fi lunch today. I have pastry today. Pizza? Mm-hmm. Pizza yuh seh yuh have fi lunch? Yeah. 'Cause somebody just call mi look while, Britney, good evening. How was the pizza? One man voice. A call mi did call and order di pizza today. But if yuh call and order di pizza, di person weh yuh order di pizza from, how can him get yuh number fi call and ask, so how was the pizza? How di pizza man have yuh number? Mi nuh know. Come on, babes, man. Mi know yuh go a high school, man. Mi know yuh go a high school. How di pizza man get yuh number fi call and ask how was di pizza? Maybe a wrong number. Maybe a wrong number di person call, because mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh eat pizza today. Somebody call, good evening, ask bout pizza, and a wrong number, babes. Yo, listen up. Look here, mi nah mek a scene out a this 'cause yuh friend deh, and mi nuh want it look like mi and yuh a fight weh she maybe think dem way deh. So mi nah mek a scene, but we haffi go talk bout this later. Come on, babes, man. If a yuh put yuhself inna my position, yuh wanna pray di same thing too. Better yuh tell mi seh a one a yuh co-worker. A don't mi co-worker, I don't know the person. Lord Jesus Christ. Father God, help me, Lord Jesus Christ. Yuh put on yuh clothes. Mi out here start talk to yuh friend. Alright. What happen? Yuh know seh mi and babes, yuh know, just a really talk bout something, just, yuh know, really nothing personal. Yuh get mi a seh? Him and one a him friend just have a likkle bad energy, and mi a try straighten out. Yuh get mi a seh? Oh, alright, mi a come go on now. So tell her seh mi did have to go, 'cause mi have a few things to do. Yeah, go so quick. Alright. Yeah. Alright, watch out now. Yuh seh yuh get a place? Mm-hmm. Alright. Later. Alright, big up yuhself, hear? Yeah, man. Alright. Lord God. Oh, oh, babes. Yes, my baby. Yeah, what's up? Yeah, man, mi alright, man. Mi just deh yah, man. A gwaan build, man. Mi down a mi bredrin down a di car wash. Wah gwaan? Hold on deh. Yuh a go pick mi up at di car wash? Babes, mi down a mi bredrin right now, yuh know. Leave, mi nah go leave yuh now, yuh know. So mi a go wait pon yuh, yuh know. No, mi a tell yuh seh mi a go wait pon yuh, so memba fi pick mi up down a di car wash. A matter of fact, when yuh a drive out fi come pick mi up, call mi. Yuh hear? Alright. Yeah. Memba, yuh know. Yes, give me a call when yuh. Alright, mi deh yah wait. Tugga, mi a forward. Alright, Tugga call mi, alright. Alright. Yeah. Jesus Christ. Yeah, hello. Hello? Yeah, which way yuh deh? Down a mi yard. Yo, stop weh yuh a do right now and come check mi now. Alright. Yeah. Hurry up, yuh hear? But no reason fi nuh come back down here so. If mi tell yuh seh fi nuh go out a road, and then mi call yuh back and seh go out a road, weh yuh fi do? Go out a road. Come check mi now, and out a road yuh a go check mi down a mi yard. Hurry up now. Yuh hear? Alright, yeah. Alright, baby. Rain, man. Babes! I seh yuh a knock di door like yuh a police. Supposed to knock di door like seh mi a police. Yuh good? Mm-hmm. Go inna room, yeah. Alright. Yes, look nice, bed look nice. Hey, look here. Let me tell you something. Which one yuh buy the curtain here? Hold on. Yuh have AC? Oi, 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 oi. Yuh see when yuh come down here, no babe nuh inna di bracket. Yuh get weh mi a seh? Yuh see mi up a yuh yard, mi and yuh babe. Yuh see, suppose yuh seh babes and people here, mi woman place dis, girl. Yuh cyaan do dat. Oh, a mistake. Alright. Alright, alright. Hey, a nuh long time, nuh hour time dis, yuh know. A one 20 minute or 30 minute dis. So weh money deh? Oh, after mi done yuh get it, man. A matter of fact, much yuh seh yuh want? Remember seh 25. No. No, mi a talk to yuh, look around pon mi. How much yuh seh yuh want? 50, and yuh seh we give 100. Mi fool, but mi nuh dat fool. Yuh seh 25 and mi seh mi a go give yuh 50. Oh, yes, fi true. So watch out now, no? See if yuh perform good, baby, yuh can get di 100. Hey. How we a go wid dat? Look here, mi nah use no rubbers dis time, yuh know. Hey, memba seh last time mi head yuh, di condom buss, yuh know. So what? Alright, yo, now watch dat. Yo, a gwaan. Alright, come now. Lord God, Jesus Christ, boy. Lord God, girl. Boy, yuh come fi tired mi out. When yuh done wid mi, come inna mi car, mi nuh strength fi move, man, boy. Dat feel nice, yuh know? Hello, babe. God Almighty, babes. How yuh a do yah? A so mi come back from work. Babe, mi seh mi nuh waan call yuh. Babe, mi nuh know weh mi eat. Mi belly a run, and mi couldn't use it. Why yuh call mi? No, mi nah go go back down deh, yuh know. Lord God Almighty, yuh mi a put. Lord God. Jesus Christ. Come here. Jesus Christ. Yeah, also. Babe, no, a bathroom mi come use. A true mi hear yuh knock, mi a wonder seh why yuh come home so quick. No, something mi come for. Mi a come, babe. Mi a flush bath, mi a flush it. Alright. So, babes. Huh? So mek yuh neva call mi? Oh, babe, di paper. Oh, yeah. This mi come for, babe. Which paper? This. Babe, yuh look frightened, man. Huh? Yuh look frightened. No, mi nuh frightened, babe, 'cause mi a hurry, that's why mi fi go back down deh now. Alright. Yeah. Alright. Alright, later, yeah? Yeah, later. Alright, love you. Yeah, man, love you too. Jesus Christ, Father God. Hey, dis a gyal a bad yuh fat. Mi even puss nuh jump through window so fast. Jesus Christ, what if yuh alright?